Mwaswera bwanji ya Malawi chidzulo chino, mwaswera bwanji kumene muliko. This is Comrade Ntanyiwa. Tati tingokuziwisani zimene zagwa chigawo cha kumadzulo kuno, pamene tikufuna Amalawi ambiri komanso wina aliyense pamene tikukonzekera kuti tizipumisa matupi. Tati tikuuzeni zimene zachitika posachedwa pompa 20 minutes imene yangotayi. Tati tikuziwiseni mukamagona Amalawi mudziwe kunena kuti kunja kulinji. Meeting yangotha pompano ndetati tikuziwiseni chifukwa ife ali Mphepo FM tinali ku meeting iko, ndetati tikugaireni zimene tabwera nazo meeting imo. Mphepo FM with Comrade Ntanyiwa. Atamva kunena kuti IUTM mawalali wisiri akufuna kuthesa mgwirizano. Atamva akazitapena atapita ndi uthenga ku Malawi Congress Party kukauza kunena kuti akuluakulu dzanja lalemba anthuwa amanga chimodzi akuthesa mgwirizano chifukwa chonena kuti mwini wake wachipani ananena kunena kuti akamabwera ku South Korea akuthesa mgwirizano. Nde executive yonse ya UTM itakhala pansi inamanga chimodzi kunena kuti pofuna kulemekeza mzimu wa Malemu Chilima tikuyenereka kusatira zimene iyeyo anafuna kuzipanga. Choncho ife tikuyenereka kuthesa mgwirizano wa MCP, mgwirizano wa Tonsa Alliance. Nanga siwo ananena kuti ndale amapanga usiku iye aitambe taedzeka kaye. Nde ife anthuwa tisakakamire, tikakakamira chachikuluso china chidzagwa. Nde IUTM agwirizana kunena kuti mgwirizano umene unalipo ukuthesedwa mmawa. Nde atamva zimenezi sija linalo ndikunena pano linali kokambirana, angomaliza zokambirana zawo kutelo ku agwirizana mkatikatimo. Tikunena pano akupereka unduna kwa Mai Kaliati, akuti kukhala chimene chocho ndi chipukuta misonzi. Ndendi kuti akupereka unduna kwa Mai Kaliati, komanso akupereka unduna kwa Felix Njawala, komanso akupereka unduna akwabwezeresa unduna a Newton Kambala, komanso alonjezedwa akwalonjeza kunena kuti milandu yawo ija aithesa. Nde a Newton Kambala akuyenereka kuvomera unduna umenewu. Nde ngati pakhale kugawanikana pakati pa UTM ndi chifukwa chonena kuti ena avomera kutenga maudindo, ena
avomera kuthesa mgwirizano. Ndiye kuti ngati mgwirizano ukuthesedwa amene akutenga maudindowa, ndiye kuti akutenga maudindo osati ngati a UTM iyayi, koma ngati kuti iwonso pano alowa ku MCP powasatira a vice president amene asankhidwanso kumene. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Amalawi, nyengo zopusisana zinatha. Nyengo zimene tilizi si nyengo zopusisana. Taona ku immigration kunali zochitika kumene kuja. Amalawi tufuna kukutsimikizirani kunena kuti anthu amene anali ku immigration sanali a anti-corruption bureau. Aboni Kalindo akhala akuyankhula kunena kuti ma officers ena ku immigration apangiridwa maupo kuti achosedwe ntchito. Nde aboma njira imene anayigwirisira ntchito anatuma anyamata aku State House, ajina Devi Malamula, ajina Huizi Hu, ajina Dala Kadula, nda amene tu anakatulukira ndi kukafika kumalo kuja. Kutelo kuma officers aja ndi njira imene anaganizira kuti apezere zifukwa kuti achose ntchito. Titha kukusimikizirani kunena kuti anthu amene anabwera kumene kuja si a anti-corruption bureau, koma ndi anyamata aku State House amene amagwira ntchito zosiyana-siyana, kuphatikizapo ntchito ija yayikulu ija imene Amalawi tikuyidikirira malipoti ija. Aliti Comrade Tanywa. Muli bwanji ku Chikangawa Forest, muli bwanji ku Chikangawa Forest. Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo tikuti amayi Kaliati apasidwa udindo wa unduna. A Felix Njawala nawonso apasidwaso unduna, komanso a Newton Kambala apasidwaso unduna. Ndezonse tisizimva mmawa kuti kodi avomera kapena akana, koma iyo ndi proposal imene yachitika mkatikati mwa usiku uno ku State House. Meeting yangothapo sachedwa apa. Komanso anthu amene anapita ku immigration sanali a ACB, anali anyamata aja amene atchuka kwambiri mdziko la Malawi, amene tikuyembekeza kuti boma limene likubweralo ndi limene lidzagwire ntchito kwa anyamata amenewa. Limpopo, ndikufunireni usiku wabwino. Ambuye alemekezeke. Limpopo imakukondani nonse konse kumene muli. Diripi amazi. Oyezi nyumba ya mbuza ikuzaitana sing'anga yo ndikuzadwala mkatikati mwa nyumba yomweyo, kuyumba kwa busako mbusa atu achali chichache mbusa kuitana sing'anga ndikuzadwala nyumba momo, osi ndikuzakhala kakasi madokotala ndikubwera ndikumpasa sing'anga uja mangwala pakana madribi upangoziwa kuti mizimu ya inenso ndikufunira usiku wabwino pa Limpopo FM. Munali ndine Comrade Tanywa, nyamata wano yomwe uja wankhanga zaona.